Bonjour, ici Rachel, bon dimanche. Nous fêtons les Saint-Jean de Capistran. Bélier, si quelque chose ne tourne pas comme vous l'espériez, eh bien assumez vos responsabilités et essayez d'arranger la situation. Rien ne sert de rejeter la faute sur les autres. Taureau, vous allez œuvrer, partager sans avoir besoin de reconnaissance. De tout votre cœur et de toute votre âme. Oui, vous, cher taureau terrien. Gémeaux, signe fort du jour, une force nouvelle monte et monte encore. La joie est contagieuse. Ceux qui sont entourés de gens heureux ont un maximum de chances de devenir heureux à leur tour et surtout de le rester. Cancer, ne laissez rien perdre de ce bon climat cosmique. Vos initiatives, dans tous les sens, seront protégées. Lion, vous aurez beaucoup de fougue et ce ne sera certainement pas pour rien. Votre curiosité et votre flair vous indiqueront la bonne marche à suivre aujourd'hui. Vierge, prenez l'habitude de vous parler tous les jours, de vous encourager, de vous consoler, de vous féliciter, de vous conseiller, de vous aimer. Apprenez à vous donner à vous-même tout ce dont vous avez besoin. Balance, signe d'amour du jour. Si vous êtes encore célibataire, eh bien vous ne le resterez pas. Votre vie sentimentale sera bousculée. Vous allez vous retrouver devant une situation nouvelle en amour et palpitante. Scorpion, vous voudrez accélérer alors qu'on ne vienne pas vous parler d'hésitation, ni de doute, ni même de fatigue. Sagittaire, comme vous serez conditionné, vous vous exécuterez. Vous ferez très bonne impression partout. Comment dire ? Vous allez utiliser vos pouvoirs. Capricorne, festivité, réjouissance, amusement en perspective. Vous passerez du bon temps. Verseau, vous évoluerez en société. Les invitations ne manqueront pas. Détendez-vous. Poisson, réception d'images, d'idées, de musique et d'autres inspirations créatrices à un rythme de folie. Conseil, écrivez quelque part toutes ces inspirations. Votre âme vous parle et vous dit comment atteindre tous vos buts. Ici Rachel, un beau dimanche. Commence. L'inquiétude fait perdre la force.